Enterá que tú estás sobrado. Kisuela sega pahala, sest ta tahab süüa. Ma tulin just teatriagentuuri jõulupealt, kell hakkab saama 11. Õhtul ja tegelikult on alles 17. detsember. Aga nagu ma eilses videos ütlesin, siis ma vahepeal teen niimoodi, et ma teen juba õhtuti järgmise päeva akna avan ära, sest ma lihtsalt tahan niimoodi teha. Nii, täna siis 18 ja see on siin selline piklik. Ja järgmine on 19 ja see on siin üleval. Nii, avame siis selle 18. Nii. Ja siin on mingi hulle aasi. Nii, kohe vaatame. Ooo, mis äge tuun. Vaadake selline punakas, roosa ja pärlmutter. See on siis 5 milliliitrina. Huuleläige. Lumino Shine Lip Gloss Hydrat, niisutav ja plumping. Ma ei tea, mis see plumping on. Kas ma tahan seda lahti teha või? Ma juba teen. Vau. Siuka. Aga. Ma proovan seda. Suure rannega. Millest on? Nüüd on vist priski läbipaistav ikkagi, nagu huuleläiked tavaliselt on. Aga see toon, mis ta on nagu siin on, see on küll väga kihvt. Väga kihvt. Nüüd ikka jätab natuke tooni ka veel peegli ees korralikult värvima. Nii, ja siis on meil siin veel uudistoode. Õunamoos chilliga, mille kinkis mulle Annekas teatriagentuuri jõulupeol ja seal nagu ikka oli selline komme, noh, ma ei rääkisin, et pidi peab raamatud viima ja ma kohe näitan, mis raamatu mina sain. Väga hea raamatu sain. Selline tore eluloraamat. Hüvasti sõbrad, Allari jutustus. Ja see on siis aastal 94 välja antud. Loen põnevusega. Aga homme on siis jälle keemiaravi ja nüüd mulle tundub, et ma pean kissule süüa andma, muidu ta ei jätagi seda kraaksumist järgi. Võt, selline päev siis täna või homme. Ja siis see Ekspressi lugu homme veel ikkagi ilmu. Ehk siis, no kui te seda vaatate kolmapäeval, ehk siis selle nädala kolmapäeval veel ilmu. See ilmub järgmise nädala esmaspäeval hoopis keelne pühi. Nii et see kord veel ajakirjanik tuleb kaasa minuga keemiravisse. Aga olgu... Praegu. Tšauka.